Gracias, Padre. Gracias, Señor. Nichkan kay Hebreospi 8, 8, 10 pi. Ñuqam churiykuna qamkunaman. Jesuspi iñiqkuna, iglesia novia de Cristo. Qamkunaman mentikichikman churaykusaq, qillqaykusaq leyniyta. Manaña pipas hurqusunaykichikpaq. Amén. Sunquykichik tabla corazoniykichikman qillqaykusaq. Chaymantaqa manañam pipas hurqunqanachu. Gracias, Padre. Sayariykuspa. A ver, chay maki huqariqkunaraq pasaykaramullachun kayman. Kaypichus iskay mamanchikkuna huqarimullara, mamay pasaykamuy. Kaypichus kimsa tawa qarikuna huqarimur papay pasaykaramuya. Qamtam Señor kuyasunki, qampaqmi kay fiesta, qampaqmi kay ayuno. Pasa adelante, varón, qammi kay el valiente varón, hermano. Gracias, amado Padre. Gracias, bendito Cristo. Qamtam Señor necesitasunki. Gracias, Padre. Gracias, Dios Tayta. Hermano diácono, asientuchatay papay. Gracias, Padre. Gracias, amado Jesús. Asuykamuy más. Imanasqam ayqichkanki, asuykamuy más. Imanasqam ayqichkanki, Diosnillaymi qayasunki, salvaykuyta munasunki. Diosnillaymi qayasunki, salvaykuyta munasunki. Asuykamuy, asuykamuy, asuykamuy. Asuykamuy qampas rumi sunqu. Imanasqam ayqichkanki? Diospiqa tariruwanmi aycha sunquta, llampu sunquta, sencillo sunquta, sabio sunquta. Allin sunquta tariruwanmi Señor Diospiqa. Asuykamuy runaman, Diosnillaymi qayasunki. Asuykamuy runamasi, Diosnillaymi qayasunki. Imanasqam ayqichkanki, Diosnillaymi qayasunki. Imanasqam ayqichkanki, Diosnillaymi qayasunki. Gracias, Padre. Aleluya. A ver, qillapakuqkuna, reconciliay munaqkuna, ñuqawan kaynata orakuykuy. Makita huqarispayki, Señor Jesucristo, kay tarde asukaykamuni qayllaykiman, laduykiman. Señor mío, rimariy, rimachkankichikchu. Señor Jesucristo, palabraykita yachachkaspam asurirqani, ayqikurqani, apartakurani. Pero kunanmi asuykamuni. Señor mío, chakiykipa ukhunman, Cristo de la gloria, salvacionniykimanmi pawaykamuyani. Gracias, Señor, rimachkankichikchik luego. Libro de la vida pia, sutillayta qillqaykuy. Kay tarde, kawsaq libroykiman qillqaykuy. Señor Jesús, kaymanta prometini, kaymanta puntaman, hasta último servinaypaq, hasta la eternidad servinaypaq. Gracias, Señor. Chaskiykuwasqaykimanta. Manam qamqa wischuruwankiraqchu. Manam qamqa, Taytay, punkutapas wichqarunkiraqchu. Chaskiykuwankiraqmi, gracias niychik. Chaskiykuwankiraqmi. Gracias, Padre. Ari chaskiykusunkiraqmi, hermanos reconciliakuqkuna. Kay hora, kay rato, Señor, libro de la vidapi sutillanta y sutikichikta apuntaykuchkan. Gracias, Padre mío. Kuyakuq Taytay, gracias qamman kachun. Hinaspa niykuy, kay palabrayki uyariykusqaymantawan gracias kachun. Agradecikusunchik en general, hermanos. Papay ari, kay sunqullaykum kachkara tal vez wakinpaqa rumi. Mana imapas sintiq, duro. Santo Dios mana entiendeq. Pero qamyá kay sunqullayta cambiaykuy. Palabraykiqa niwachkan. Ñuqam rumi sunquykita hurquykuspa aycha sunqutana qusayki. Musuq espiritutana qusayki vidaykipi. Leyniypi purinaykipaq. Caminoypi kawsanaykipaq. Gracias, Señor. Quykullaway papay chay musuq sunquta rimaychik. Mañaychik Señormanta. Musuq sunquta. Musuq espirituta necesitanipunim. Kay tardepuni. Gloria a Dios. Gracias, papá. Aleluya. Nanayniyuqkuna dificultadkuna niwaqchik kay tarde. Señor, kaymi dificultadllay. Señor, kaymi nanayllay. Cristo bueno, médico celestial, hacedor de maravilla. Obraykuy vidallaywan kay tarde. Santo Dios, gracias Padre en esta tarde. Gracias papá. Gracias maravilloso Dios. Gracias papito precioso. Amado Espíritu Santo. Kuyakuq Taytay, gracias qamman kachun. Mi corazón, mi alma te alaba, Señor. He dado tu palabra. Pero Dios mío, haz obra tuyo. Obra ruwayniyki qammanmi pertenesunki, manam runamanchu. Y toda gloria, toda honra, toda alabanza solo para ti. Santo Dios, gracias esta hora. Gracias esta tarde. Y estamos en la tarde. Mi Señor, mi Dios. Gracias, Jesús. Mayna kusisqaraq huchan perdonasqa llaqtakunaqa. Mayna kusisqaraq mana huchayuqpaq Diospa chaskisqan runakunaqa. ¡Aplauso! ¡Aplauso, pueblo del Señor! Gloria a Dios, aplauso, aplauso. En el nombre de Jesucristo hay poder, hay poder, hay autoridad, hay presencia, hay sanidad, hay poder, hay milagros en el Cristo de la gloria. Gloria a Cristo, hay poder de Dios, aleluya. Gracias, papacito lindo. Dios mío, aquel que tiene oído, aquel que retiene la palabra, recibe milagro de cambio del corazón, recibe milagro de sanidad, recibe milagro de poder. Ahora hay poder en el nombre de Jesús, hay poder en la palabra, hay poder en el nombre de Jesucristo. Demonios fuera, espíritus inmundos fuera, ataduras, cadenas fuera. Gloria, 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 gloria. Maravilloso. Aplauso a Jesús. Qipapi kaqkunata chimay aplaudiykuy. Santo poder de Dios, papá, gracias. Gracias, mi Señor. Gracias, mi buen Dios. Bajo tu abrigo, bajo tu protección, Dios mío, omnipotente, todopoderoso, los cielos y la tierra son tuyas. Gracias, amado Dios. Gracias, Padre mío. Los enfermos son sanados. Gracias, Padre mío. Los que se han apartado de tus caminos son vueltos a tus caminos, Padre. Toda gloria es para ti, Señor. Gracias, mi Dios. Gracias, amado Espíritu Santo. Gracias, mi Rey. Gracias, Padre. Gracias, Señor mío. Kimsa maravilloso sutiykipi, Taytay. Sayariykullaychikyá. Kawsaq Diosninchik glorificaykunapaq. Porque ha dado el corazón nuevo. Haykallach musuq sunquta chaskikurunman. Haykallaraq musuq espíritu chaskikurunman. Señorman asukuykusqanpi. Señorpa palabranta uyarichkaspa. Señorpa presencianman poderninman yaykuruspa. ¿Cuántos? Gracias, Padre. Al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Muchísimas gracias, Padre. Sea Dios bendito. Gracias, papá. Pueblo del Señor, Iglesia de Cristo. Amén. Gracias, hermanos míos. Ñuqawan kaykama continuacionchik hermanonchik dirigente kay cultupi kay programapi dirigiq churinkunawan.